1995 salottun dhuri sroddheyo Bonobhante ashirbade ebar ole 26 polla pure ei punyo haman. Coronar karone di bojor ei no pare, no ole adek polla pure lomon. Amar aoje gocche ei punyo haman hono bojor thek bedek no hoyar para, bojor bojor guri pari para, Bhante Songho ei bor magir. O nirban mukke adiye Bhante Songho, hiyer nana babotte hosto soinei neyalsi guri amare punyo bhag dibatte punyo pholat boi agon. Tomare hali jettur seba pujo mane sonmane ala jala guri ragebar hoda, settur amar sename no hulelo. To amar monot age pelang bepojje sroddha, monanit hosto no aninei, doye guri hos penei, pelei dijo amare ashirbad. O punyo het Bhante Songho, nirban no oi song, dan sil bhabona loi ludu pudu guri thei pattong. Jonme jonme dan gorle uttom dan, sil palele uttom guri, aa bhabona gorleyo uttom bhabona guri pattong. Sattan sugor dol jaga nirban no oi song jonme pattong. Manuj ele protirup dejot, rajo hulot, uccho hulot, dhoni hulot, sreshti hulot jonme pattong. Sroddheyo Bonobhante dokke Kalyan Mitro, Sotguru, Acharya Upadhyay lagot pedong. Sommok dristi somponno ma bap, bei bon, attiyo sojon, song somajje lagot pedong. Bekkune hoda dora docche guri punyo hamor somare bek gom hamani sere pattong. Somajniti, rajniti, dhormoniti, sikke dikke habil, rube ronge, giyane buddhiye, hame horoje panka, lamba ayu, nirogi onei jonme pattong. Sorgot geleyo doibo ayu, bonno, jos, kheti loi jala por guri thei pattong. Ihokaleyo gyan ara nijo dhormo ara no odong. Uno porani duno oi para. Buddho dhormo songhore maniye bhut, debeda, nag, jokko, gondorbo, kumbhando, trilogot boli poran bola agon, tara Buddho sason rokke gottok. Amareyo punyo hamanit bol dinei rog bedi, boi ontorai upodrobottun rokke gottok. Jonme jonme jeno bhabonamoy gyanan thedong. Bhabona guri dhyan lab gurinei hono ek jonmo Brahmo logot dhyano sugot thei pattong. Nirban no oi song monot lobh hingse ogyanani boli guri bajadi no pattong. Gozen Buddho hoye, "Durangamang ekasarang asarirang roguhasayang, ye sittang sayyamechanti mokkhanti marabandhana." Orthat durgami ekosor, osori o hridoy guhasrito sittore jara songjoto goron, tara mar bondhonottun mukto on. Amiyo nijor sittobore domenei jadi madi mar bondhonottun mukto oi pari para, sari arjo sotto gyan o protitto somutpad niti gyanani buji parinei hono ek jonmot nobolokotto dhormo sakkat guri pari para. O Bhante Songho, ei ashirbad dijon. Bego seje punyo het Bhante dagi sidu juni mone no hoye bhul guri thele mada longe hema se. Tomar probojja jibono aro dol ok, sil somadhi progga gome dale palenei nobolokotto dhormo lab guri paro para. Bhogoban Buddhor sason potpotte guri tigi thai para, Gozen Buddhottun ei bor magir. Jara sohorottun ecche ar jara ei no pare, hali hoda hiye monedi ar tengadi hamot bol dine jara ecche, bek punyo pholani tara bhag padok, ei bor tubeye songho sidu magir. Bek poran bolaun sugi odok, dugottun soran padok. Ashirbad seye Sadigang sohoror hulleun, ar punyo pholat tubo oye bek punyo guriyeun. Pur olode May major 1 tarik, 2024 Kristabdo, 18 Boishak, 1431 Bongabdo, 2567 Buddho bojor. Sadhu, sadhu, sadhu.